Amongst those making a first chart appearance in early 1965 was a group from Birmingham led by singer Denny Laine. They made a dream start to their career. With only their second single, they went to the top of the charts in Britain with a cover version of an American rhythm and blues hit for Bessie Banks. And shortly afterwards, they made the top 10 in America. They were called the Moody Blues. We've already said goodbye. The Moody Blues from a BBC recording made in April 1965. Another newcomer to the British... Well, in both Britain and the USA, but Donovan would go on to greater things once he'd found his own style. 1965年4月の BBC スタジオセッション、バーミンガム出身のグループ、Moody Blues。彼らにとって初のイギリスチャートナンバーワンソング、Go Now。そしてボブ・ディランの曲「風に吹かれて」に対するイギリスの回答ともいえるドノバンのちょうどこの頃ヒットチャート入りする「Catch the Wind」でした。ビートルズによってアメリカンポピュラーチャートが手の届く位置にまで来たブリティッシュポピュラーマーケット。そのアーティストの大群はブリティッシュインベージョンと呼ばれ、咳を切ったようにアメリカへ、そして世界に広がっていきます。英語の参考書を買うからってお袋から金をせしめてマイルスの古いレコードをせっせと買っていた友達がいた。この前2人で久しぶりに酒を飲んだら「最近レコードなんか俺全然聴いてないな」なんて言ってた。その時ラウンドアバウトミッドナイトがお店の BGM だったってのは皮肉といえば皮肉だ。
いくつになっても音楽とこのウイスキーの味だけは忘れてもらいたくないね。サントリーホワイト、冬はホットでね。